والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа шен сийлахьчу Къуръан чохь боху: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, самавеш хила. Хьехадаро, самаваро бусалба нахана, ийман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Оцу динехь, Ибнул Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, жайнаш чохь, «Тарикъул хӀижратайн» аьлла жайна чохь, цу чохь хьахдо-кх цо, ша долу Ӏибадат массо а ма, цуьнан чаккхе хӀун ю аьлча, АллахӀ хьехор тӀедоьдуш ду боху цо. Ла илахӀа иллаллахӀ. Дела хьехор зикр ду-кх и. Ахь ламаз дечу хенахь ахь Дела хьехаво. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа азкарш деш ахь Дела хьехаво. Къуръан доьшучу хенахь Делан къамел ду ахь, Делан къамел ду ахь цунга ладугӀуш дерг. Цундела дика хила болу лайш буьйцучу хенахь, уьш массо а хенахь Дела хьехош хилла олу массо а Ӏеламнаха. «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله», аьлла-кх цхьа вовшахкхетар ма дац цхьа къам муьлхха маьждиг чохь хуьлу, маьждиг чохь. «يتلون كتاب الله ويتدارسونه». Делан Къуръан, китаб Къуръан доьшуш, и вовшахкхетар шайна Ӏамадар деш, уьш вовшахкхетар ма дац. «إلا نزلت عليهم السكينة». Церан дегнан синтем царна тӀебоссарца. «وحفتهم الملائكة», маликаш царна го беш бен, «وذكرهم الله فيمن عنده». АллахӀа шен стигалахь, шен малаъ аӀлахь, шен халкъан маликаш долчу царна хьалха уьш хьахош бен аьлла. ХӀун деш бу уьш? Муьлш бу уьш? Сан лайш бу, маликаш жоп ло, хьан лайш бу, хӀун деш бу уьш? Хьо хьехош бу уьш? ТӀаккха со гиний царна? Ца гина, со гича муха дийр дара царна, царна кхин а чӀогӀа хьехор вара аьлла. Ша долу беркат а Дела хьехорца ду. Массо а хьан дахар хьо беркат хилийта лууш вуй, хьан дахарехь болу сингаттам, гӀайгӀанаш, баланаш уьш даг чохь дӀабалийта лууш вуй, «فعليك بذكر الله». Хьуна Дела хьехор ду-кх тӀехь. АллахӀ хеставарца АллахӀа делла ниӀматаш совдогӀу аьлла Ӏеламнаха. АллахӀе хьан къиношна гечдар дехарца, «أستغفر الله وأتوب إليه» аьлча, хьуна дӀакъовлаелла неӀарш хуьлийла иза. Уьш хьайоьлла аьлла ду, Ӏилман неӀ елахь, я ризкъан неӀ елахь, я муьлхха цхьа хӀуманна тӀехь цхьа лелош волу, тӀехь дӀакъовлаелла цхьа ца кхеташ долу цхьа меттиг хӀума хиллехь, АллахӀе къиношна гечдар дехча, и неӀ хьаеллалуш ю хьуна аьлла. ТӀаккха: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро бусалба нахана пайда бу хьуна аьлла. Цундела асхьабаша шу деш хилла, вовшахкхеттачу меттехь ваха а ховший, «تعال نؤمن ساعة» олуш хилла боху, вала цхьа сахьт ийман карладоккху вай аьлла. Ийман хьахдо вай олий, пайхамарс аьлларг Къуръан чохь иштта аят хезна шена, пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта олуш хезна шена олий, баккхий сахьабаш олуш хезна шена олий, вовшах юкъа дуьллий, дуьйлуш хилла цара. ХӀун деш ду? Ахь Дела хьехочу меттехь, Дела хьехочу меттехь, зикруллахӀ, Дела хьехочу меттехь, адамийн дегнаш цӀанлуш ду. Дегнаш ийман хьалдолуш ду, дегнаш цӀанлуш ду. Вовшан юкъахь ларам хуьлу, вовшан юкъахь къинхетам хуьлу, накъосталла а дало цаьрга. Цхьа уммат хуьлий дӀахӀутту-кх уьш. Дела хьехочу меттехь шайтӀа доцуш ду. Дела хьехочу меттехь мунафикъ стаг а Ӏалуш вац. «وجاهدهم به جهادا كبيرا» ма аьлла Къуръанца, ай, «وجاهد بالقرآن جهادا كبيرا». Ахь мунафикъ нахаца ахь жихӀад делахь, оцу Къуръанца аьлла. Къуръан царна хьалха, царна дешарца, Къуръан чохь даьхкина долу аят, АллахӀа бохург ахь царна дийцарца. «يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم». Ахьа жихӀад де, гӀазот де бохург ду, тӀом бе бохург дац кхузахь лууш дерг. Керста нахаций, мунафикъ нахаций, «واغلظ عليهم», ай, «باللسان» аьлла Ӏеламнаха, маттаца, «واغلظ عليهم» аьлла. Ахь царна мунафикъ стаг ялсамани юьйцучу меттехь, жоьжахати юьйцучу меттехь, валар дуьйцучу меттехь, хьесап дуьйцучу меттехь, цӀаллиг цӀа цига Ӏа а лур вац иза. И мажлис цунна дӀаяхьалуш яц. Цундела цхьаболчу наха олу цӀахь, вовшахкхеттачу меттехь, кхечу кхеттачу меттехь, дуьненан хӀуманаш дуьйцуш дӀайистовла олий. Хуьлийла, там яам хуьлийла, зудар хуьлийла, бизнес хуьлийла, машинаш хуьлийла, имаш дуьйцуш дӀайистовла. ХӀунда кхидерг дийцича проблемаш хуьлу, кхидерг хуьлу. ХӀан-хӀа, и дац. Вай шаьш-шаьш Ӏехадеш ду вай. Вай шаьш-шаьш Ӏехадеш ду. ХӀунда деш ду хаьий? Хьо миччахь ву метта вовшахкхетта, АллахӀ вуьйцучул стаг вац. Вовшахкхетта, аят ахь царна дийцина, я пайхамарца хьадис ахь дийцина, я пайхамар дахар ахь дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ вуьйцу, цуьнан элча вуьйцу, и ламаз, марха хьо дуьйцуш волчу меттехь, и дийца йиш яц аьлча, иза нийса, йиш яцахь, и дийца магуш, и дийца хьо, и хьан дийца хьан йиш яцахь, хьан йиш яцахь, цунах оцу дахарехь дов ма дац. АллахӀ вийцахь йиш яцахь цигахь, пайхамар вийцахь йиш яцахь цигахь, дахар, и дахар дац аьлла. Оцу меттехь вовшахкхетта дов ма дац цигахь. Цундела Ӏеламнаха олу: «ما لا يؤخذ كله لا يترك كله». Шадерг хьоьга цхьа хӀума ца далой, и бохург дац хьуна шадерг Ӏаддита деза боху. Цундела хьан жимма долу хьайна хьан долу Ӏилманца хьан Ӏамал ян волой, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна инзаре неӀарш хьайоьллу, хьуна дага деана доцуш долу даккхий хӀуманаш дайта хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Амма хьайн жимма хьайн делла долу хӀума хьан лар ца дой, масал далла, цхьаболчарна меттехь даккхий, там даккхий хӀуманаш дийца, даккхий хӀуманаш дӀа ца хӀиттича, хьоьга дин хьоьга лела а луш дац. Лелуш ду те? Ахь хьайн дегӀахь муха леладо и дин? Пхиъ ламаз лардеш вуй хьо, шен-шен хенахь деш, и аьтту балахь маьждиг чохь деш. ТӀаккха ламаза хьалха тӀаьхьара суннаташ лардой ахь, мархи бутт ларбой ахь, кхача мила ма безара. И хӀуманаш ахь лардича, хьан дахар беркат ца хила йиш яц. АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха дуьнен тӀехь долу хьол тӀехӀоьттинчу оцу хьалана, и ши бӀаьрг хьабоьлла-кх хьан цо. ХӀунда аьлча АллахӀа хьайна тӀедехкина долу хӀума ахьа, АллахӀа хьайна тӀедехкина хӀуманаш ахь кхочушдина дела. Нагахь санна хьо ламазаш лардеш вацахь, там, проспать деш, хьалавош, дӀавуьйш, хьалавош, дӀатоьттуш, хьатоьттуш, шен хенахь ламаз тӀе дечу хенахь балха тӀера ведде воьду, хьан сиха и дан а дина тӀера валар царна, хьо иштта лелаш валахьа, тӀаккха хьан дахар беркат хир дац. Хьоьга даккхий хӀуманаш дан а лур дац. И даккхий хӀуманаш тӀехӀоьттича хьо чекх а валур вац. Цундела Дела хьехорца, Дела хьехор вайн юкъахь дӀадалийта мегар дац. Дела хьехочу меттехь дегнаш цӀанлуш ду. Вовшах тешам хуьлу, вовшах безам хуьлу, вовшах ларам хуьлу, вовшах къинхетам хуьлу. Цундела хӀунда хилла асхьабаша, يؤثرون, цара Мединат охьалогӀуно, يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Шайна оццул чӀогӀа хьашт доллушехь, шайна тӀебаьхкина мухӀажирш бац, Маккара хьабаьхкина болу. Шайна а ца луьйш, шайна оьшуш дӀа хӀума царна дӀалора цара аьлла ду-кх. Шайн хӀусам елахь, шайн хӀусам чу вогӀуш хилла цо цхьаболчара, мусам нис юкъа йоькъуш хилла бац цара. ХӀунда йоькъуш хилла цара иза? Уьш ийман диллина хилла дела, АллахӀах теша уьш хилла дела, цуьнан элчанах теша уьш хилла дела, эхартах дага дуй, цунна царна ийман диллина хилла дела. Царна хуу дела, ялсамани журнат юй хуу дела. Ялсамани юй хиъча, хьоьга сагӀина хӀума дало, цигахь хьуна АллахӀа хьалур дуй хаьа хьуна. Журнат юй хиъча, хьарамнах гена волу. Къематан хьесап дуй хиъча хенахь хьоьга, у дуьнен чохьа цхьа а хьоьга беспредел ца лело хьоьга, зуламаш ца леладо хьоьга. Ахьа дича, хьуна хьалха, хьуна жоп дала дийр, окхунна аса гӀийбат дича, хӀинца-м цунна хуур дац, и дала къематде цунна хьалха, АллахӀа хьалха дӀахӀоттавуьйтуш ву тхойшиъ. ЧӀире ца еш ву тхойшиъ. Оцу хӀуманаш хьо тешалча, хьоьга и ца дало, хьан дахар шадерг цхьа хазлой, талой дӀанисло-кх хьо, эхартахь долчунна ийман диллина хилча, хьо цигахь долчунна хьо тешаш хилча. Бекхам хир бу хьуна хууш хилча. Амма нагахь санна хьо хьарам-хьанал къасталуш вацахь, хьо эхартахь долчунна тешам хьан кӀезбелла хьуна. Хьоьга хьайн даьхни тӀе закат далуш дацахь, бусалба стагана гӀо оьшуш накъост хьо хилалуш вацахь, хьуна хаалахьа, эхартахь АллахӀна хьан дуьхьал лур ду аьлла долу хӀуманах хьо кхоччуш тоьшуш вац. Ай, писалла маца тӀе йогӀуш ю? Эхартахь болчунна тешам галбаьлча дуьнен тӀехь. وتحبون العاجلة, ма олу АллахӀа, وتذرون الآخرة. Дуьнен долу, хьалха долу дуьне, и чӀогӀа деза шуна, амма эхартахь дерг дӀатосу аша, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цундела и Дела хьехочу меттехь ийман хьаладолу, ийман хьаладаьчу меттехьа хьуна эхарт дагадогӀу, хьан эхартахь долчунна сагатдан волу хьо. Амма хьо дуьненна хӀуманаш дийца волу, цхьана йохка-эцарш тӀехь хӀума, писал хуьлу, сутарал хуьлу, ледарлонаш хуьлу, хӀуманаш хуьлу, хӀунда аьлча аццана тӀехь ойла хьо, эхартахь хьо гена волу дуьненна хьо тӀе озавинчул тӀаьхьа. Иштта юкъахь лаьтташ ду адам. Цундела муха аьлла, цхьа сахьаби хилла-кх, Хьанзала бохуш, Дала къинхетам бойла цунах, иза ван веана, пайхамар маьждиг хӀинца, пайхамар маьждиг ду-кх эццахь цунна, маьждигехьа, неӀарехь Абу Бакр Сиддикъ тӀекхаьчча цунна, نافق حنظلة، نافق حنظلة бохуш. Хьанзала мунафикъ ваьлла-кх, мунафикъал ду-кх Хьанзалехь бохуш. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху анху, тӀекхаьчча хилла цунна, ويحك ما تقول аьлла, вай дакъаза ма вала, хӀун дуьйцу хьо аьлла. Ахьа хӀун дуьйцу, мунафикъ ваьлла боху кӀезиг ма дац, бусалба бац боху ма ду аьлча. Делахь иштта пайхамар, алейхиссалату вассалам, и волчохь волчу хенахь, цо дин дуьйцучу хенахь, АллахӀ дагавогӀу шена, эхарт дагадогӀу шена, оцу эхартана ваха лаьа шена, оцу эхартана сагатдо ша. Амма цигара ара а ваьлла, сайн доьзал болчу цхьа чу ваханчу хенахьа, сайн доьзал болчу доьзал юкъе кхаьччул тӀаьхьа, дуьнено дӀаузадо ша аьлла, эхарт дицло шена аьлла цо. ТӀаккха и мунафикъал далахьама, и хьалам соьгахь хуьлу аьлла Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху анху. Хьан волу пайхамаре хӀотта вайшимма, саллаллаху алейхи ва саллам. Пайхамар волчу вахана, хаьттина цо иштта, иштта аьлла. Хьал дийцича пайхамар велавелара аьлла ду, алейхиссалату вассалам. Шу ша волчохь, ша дин дуьйцучу меттехь, шу хьалдаьлла долу ийман шу массо а хенахь лаьтташ далахьара, стигалара охьа а дуьсуш маликаша шуьга саламаш лур ма дара аьлла цо. ولكن ساعة فساعة. Амма иштта хан йогӀу, иштта хан йогӀу. Иза долуш ду. Дуьнен чохь вайн лелаш мел ду, дуьнено вай Ӏеха а дийр ду, вай дӀа а озур ду. Дуьнен чохь лелаш, дехаш мел ду. Дуьнен чохь дехаш мел ду вайна, вай доьзалшна, вайна, дуьне хьашт а хир ду вай. Цо дӀа а озур ду, цо Ӏехар а дийр ду вай. Амма бусалба стаг цу тӀехь ца лаьтта. Дуьнен чохь мел ду, къинош хьарчур ду. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. Делах кхоьруш болу нах буьйцуш ду цигахь. Шаьш боьхал, цхьа боьха къа шайгара даьллачу хенахь, я шайн доманашна зулам динчу хенахь цхьа къинош хьарчадар царна, хӀун до цара? ذكروا الله аьлла. Дела хьахаво-кх цара. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Шайн къиношна гечдар доьху цара Деле, ولم يصروا على ما فعلوا. Шаьш хьарчаш долу къа тӀехь ца лаьтта уьш. Иштта ву бусалба стаг хьакъаьсташ ву, керста стагах а, Ӏеса стагах а.